Area oan kizou gwechal evit ober ur frot an el de gile en em gave balioù. Se oa brav gwelet tudiaou an o tansal assemblez evel just evit lot e oa en aferal. Lot a gustume us a solen o boutou e Robert tro ar zal. A dansal a reor? A ket. A dansal a reor? Ket. A dansal a reor? Ket. Lot a basse evel eus an el kador de ben a bep tro e vez e roet kabez deho. Evel just, an dra he oa avel d'an ol, oa ket plijus rak ar mehet dre forz klevet gant ar real anon pas gant eor, ba no diche ket responten entra ali edo heul, evit non pas re a istim d'un an a oa meze ket ket mese, a gouspenn ouspenn bez a oa pet gant ar mehet, e veze paket ur veze kaden dirak a botredal, neuze. Oa ket dizanger me mestra evit a lor mont e barz ar balioù. Irio an deiz o kalzesor pegur bremañ dre internet e hele Robert anaoudegez gant ur plariaouan evel se tranquillik e bez a gwelet gant den e bet. Bremañ eus lerien internet evit an dra hep matehe o peus klevet an eus mitik lerien all a zo la kom Tinder, Matteo peus klevet an eus Tinder. Diwal tolide vez ne ket Kinder, war Tinder neus ket vioù chokolat. Me surprizennoù a zo sur a walari rak lennet em eus war internet neus eo gwir. Un istor en em gavet e bro saous, gant ur saous yaouan, en oa gret anaoudegez gant ur plar war Tinder justamant. An daouz den yaouan o doa skrivet an el de gile meur a vech, bremañ doa c'hoant d'ober anaoudegez da vat, quoi. Ar pod a oa malvarnan gwelet ar plar, ar plar e doa skrivet e oa bet e pat bloavechou en e yaouankiz o pleustri war ar gymnastik hag ar pod doa sonjet. Ma te hevic'hen kontant me bremañ goulenn gati diskouez din pe eus pleustri war ar gymnastik assemblez, quoi. A neuze o doa merket an deiz en em gaout. Evit a rendez-vous kentañ. Nous on ket peta o doa gret, pe mont d'ar sinema, pe mont d'ar restaurant, se nous on kere. Pez a ouzan eo, pa oa devet an eur da vont da gousket, ini e bet e oa skuizh. Hag ar pod noa pedet ar plar da zont d'ar ger da bakar banne diveza. Hag ar plar e doa lavar e dia. Ar pod a oa un tamm birvil ur sevel ennan dija. Pa oan en em gavet e barz an apartamant, ar plar e doa goulenn e diouzhtu mont a gostez. An se oa sinvad evit ar pod. Ar pod oa diskouezet e diouzhtu peler war zaldour, hag a oet buan da lakad an tele war elum a blamour da guzat trouz ar stotadenn. Rak, sur a walar o peus merzet an drahe, trouzioù ar pemdez, nin ket a re a vez roet da glevet e rendez-vous kentañ. Ur vez dimezet an dud a hel brammat digant plimman an el dirag e gile, me evit a rendez-vous kentañ ne ket gwall romantik me mestra. En tele oa un abadenn diwar ben ar scientologi. Nous on ket interesant e oa pen e oa ket, me pez a zo, an amzer a rezro an ar plar ne zistro e ket. Ar pod a oa goumanset a zonjal perak ne zeu e ket ermez eus ar zaldour, hag ar pod a zonje men mestra dira par a walar e oa an trao e barz ar zaldour a zonje ar pod un tammig mezus. La kom buntoun a privechou da skarza an dour a oa distrantel, ken ma vez ne vale ket bep tro. A vechou ar pez a gweze e fons ar guvetenn a jome war neu evel se beteg ma viche bet diskarget ur saliad mat a zour war hore, quoi. Hag ar pod a oa sonjal en draze. An apartamant dre vraz a oa drol a walar e barz ar zaldour a dare, ar saouzon o deus ideo drol a vechou, e oa bet savet an douch just dirag ar prenest. Ya, speuren an douch a vouche mo peus c'hoant ar prenest, ken ma oa diez a walar digeri ar prenest. Rak led e oa paseal e zorn dreist ar speuren, pak a krog e barz an dornel, a neuze oa moyen dom zigerit rak ken ar prenest, rak an distok etre ar speuren hag ar prenest, oa ket gwall vraz. Ar pod a oa sonjal e tout an traouse pen oa klevet an or o tibrenna. Hag e sonje, madeo, ar plar zo ton en dro, zo ton e barz ar salons. Me pen oa gwelet ar plar o ton e barz ar salon, en oa kavet e oa cheñchet e neus, ne oa ket lirzin ken evel kentor
nos vese ar plar a oa ruzet diou jo da stouet e ven ne grede kesellet ouz ar pod e zaoulagat hag a oa zo ken o Robert Stom gant e biziet hag ar plar a lavare me zo jeinet, nous on ket penaos lavare dit an draze. Ar pod a oa bet displeget deha an traomehet gant e vamm ma zonjas diouztu edo ar plar o vont da lavaret deha matehe edo gant e lanno rus hag e vije ket moyen da c'hoari fififala hag ar pod me oa ket an drahe. Ar plar a lavaras d'ar pod nous on ket penaos petit e c'hellan displeget an draze dit zo m'an meus bet a zisken un dra bennak barz ober ar pezh moa ezom barz a guveten a goudeze ar buntoun a zo distrantel hag ar pod a zonje ar c'hoarzinen e greizon ma doue ounez a zo ur gant farten emma an tispleg a din evit a rendezvous kenta e deus be ezom da gahat men ne ket deuet a ben da guzat. Hag ar pod a oa koumanset c'hoarzin un tammig, me ar plar a oa jeinet da taou, hag ar pod kemen na dinehi anei a lavare. Ez an da redit ur saliad mat a zour po kemet diskarga va c'hore. Me a lavare ar plar, neus netra ken da skarza, peogwir kemen a vez an moa, a nous on ket pe sur frouden a zo pase dre va ven, kavet em eus gwelloc'h teuler tout dre ar prenest. Teuler tout dre ar prenest? Ya, nous on ket penaos perag am eus ret an draze. Teuler tout dre ar prenest, ma doue a lavare ar pod, me an amezeien zo vont da vale e barz. Ne c'heller ket lezel an draze en trao. Mez an meus. Ya, me bremañ er an karmont da gerhat, pet tamm a zo. Hag ar plar a lavare. Unan eme ken rak gret meus ur pakat brav gant pa per tro dro. Ur pakat a lavare ar pod, mateo tarzet war ar pave, kwezet eo pler war ar c'hallet pe war ar leton. Nous on ket a lavare ar plar e peler eo kwezet pe gwir ar prenest a zo diez da zigeri rak ar speuren a zo just dirak hag kaerem eus bet lakaat va dorn trei a da poense an terest a zo izel a va fen a oa stouet meus ket gwelet e peler eo kwezet. A lavare ar pod ar gwellatra da ober eo mont assemblez e barz ar zaldour a tezis kwezo din penaos peus gret da gont na matee vo gwelet e peler eo kwezet. Hag an daouzen yaouank a oed e barz ar zaldour hag ar pod no a gwelet diouztu. Ma doue. Ar bakaden a oa kwezet, ne oa ket kwezet er meiz. Kwezet e oa etre ar prenest ar speuren an douch. Lavare ar pod, me penaos e vo paket krog e barz an drahe bremañ va brer vo ket ir a oal ar jambez. Mez an meus a lavare ar plar. Ya, mez, me ne ket mez a zo ezan bremañ a lavare ar pod kentor va c'haset o stilioù evit divont tatou d'ar speuren. Hag ar pod, a oa e da gerhat eo stilioù. Hag ar pod a zonje ma doue ne ket an o stilioù se o an e sentiman dispaka an ozma. E ket se ar plar e pase a sur frouden a dare en e ven, don a reas da zonj dei en dro e oa bet o pleustri ar gymnastik pa oa yaouank. Hag ar pod pa oa deuet en dro e barz ar zaldour e gaset o stilioù gantañ. A oa bet, souezet ur c'hoaz eget na oa bet ar raouk, peogwir treid ar plar, ne donk ket ken, stok ouz an douar, treid ar plar a oa lavig a den er o touch an terest, rak ar plar broudet gant e frouden, a oa koumanset da zisken tout e c'horf dreist ar speuren, etre ar speuren hag ar prenest, mes tal ur zarpan evel se, hag ar plar laouen a lavare d'ar pod, mez o tost, paket em eus krog e barz, hag ar plar a oa laouen gant ar pakat flergus en e dorn, hag e lavare dean, ezan da gas ane an dit d'an er, hag ar plar a oa mes tal edi chelaket e dorn, war ur yal hat pechou aour, hag evel se, e oan deuet da ben da base ar pakat d'an er, hag ar plar a lavare ar pod. Allez, krog e barz vremañ ne ket tom ken. Hag ar pod evel se oa deuet da ben da den ar pakat er mez ar speuren. Ya, me ar plar a oa taou adreg ar speuren se. Hag ar plar a oa koumanset skuizhañ. Neus e lavare. Bremañ sikour a c'hanant da nem zacha a lese. Hag ar pod, oui, kere penaos ober noa kroget e barz da ufern ar plar evit klas sacha ne idrext ar speuren. Me kaeren oa sacha, ne voulje ket, sahet e oa mes tal ur rouet pesket spege fons ar mor, ar vor gannez ne zeu ket er mez. Hag ar pod a oa deja dour c'hwezol
tel tout des rochettes. No arranket lavret ar plar madou e te ranko passe an oz a he petamant neus nimet un dra d'ober gervel ar bon perien. Ar bon perien pa oan deud a po doa golet ar porkez plar a dreg ar speuren o doa ar c'hoarzet evel just leiz o ginou hag ar pod a oa begounezet gant ar c'hoarzadenn ye. Me pen oa klevet ar bon perien e lavaret ne oa nemet un dra d'ober territout an douch ar pod ne c'hoarze ket ken. Me lavar deoc'h no be frejou. 2000 € a frejou e vi chanj tout an douch goudeze. Ben me lavar deoc'h tinder. Ma tehe a zo 10 anger evit a lor, me ne ket 10 anger evit an doug mouniz. A kalz marat mator e oa gwechal mont da us a solennou e boutou balioù.